Өфөлә журналистарға һәм тәнҡитселәргә тулы метражлы нәфис фильмдың премьераһы тәҡдим ителде. Яңы кино Айгиз Баймөхәмәтовтың әҫәрҙәренә нигеҙләнгән. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы яңы фильмдың режиссеры Әмир Абдразаҡов исемендәге Башҡортостан киностудияһының баш режиссеры Вилүрә Иҫәндәүләтова. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Вилүрә Әҙһәмовна, шулай итеп, әлегә ябыҡ премьера булып үтте. Һеҙ журналистарға һәм тәнҡитселәргә күрһәттегеҙ. Шулай уҡ авторҙың үҙенә. Эйе. Ниндәй тәьҫораттар, нимә тиҙәр? Беҙ күрһәттек, беренсенән, һеҙ әйтмешләй, тәнҡитселәргә, журналистарға, үҙебеҙҙең фильмда ҡатнашҡан бөтә геройҙарға, башҡа тамашасыларға һәм дә инде тулҡынла авторҙың үҙе әлбиттә булды. Ну, ябыҡ тип аталһа ла, премьера һымаҡ бик тулҡынландырғыс үтте ул. Был һеҙҙең тәүге тулы метражлы? Эйе, был дебют минең өсөн, эйе. Айырата тулҡынландырғыс, моғайын. Эйе, шулай инде ул, сөнки бында бит инде ике залда тулы тамашасылар менән булды бит инде, зәңгәр зал һәм ҡыҙыл залда. Шул ваҡытта бына уйлайһың, күпме кеше ҡарай, шуның сама фекер тыуа. Бер кешенең дә фекере берәүҙеке менән дә ҡабатланмай. Бына ҡабул итеү, балалар булһынмы, балаларҙың үҙҙәренең икенсе тойғолары, журналистарҙың үҙҙәренең тойғолары. Бында бит тағы ла шуны аңларға кәрәк. Китапты Айгиздең, мин уйлайым, мәктәп йәшендәгеләр ул бит бик популяр әҫәрҙәр. Шулай булғас, бик күп уҡып, белеп китаптың эсендәге төп нөсхәне, сюжетты, йөкмәткеһен белеп килгән, мин уйлайым, менә уҡытыусылар булдылар. Беҙҙә тағы булдылар бик күп, мәғариф министрлығынан булдылар. Шул ғаилә һәм халыҡты социаль яҡтан яҡлау министрлығынан да булдылар бит инде. Педагогтар булдылар, психологтар булдылар. Сөнки мына, сөнки был фильмдә күрһәтелә бит инде балалар йорто, шунда барған тормош. Балалар йорто бит инде ул дәүләт эсендәге дәүләт, анда яңы мөнәсәбәттәр, шул уҡ ваҡытта ҡалыплашҡан иҫке мөнәсәбәттәр ята. Яңы мөнәсәбәт менән иҫке ҡараш нисек осраша, нисек бер-береһе менән килешә алалармы? Әйткәндәй, Вилүрә Әҙһәмовна, бына яңыраҡ ҡына Ҡаҙағстан Республикаһында Айгиз Баймөхәмәтовтың Ҡалдырма әсәй тигән повесы буйынса фильм премьераһы булып үтте, һәм бына хәҙер һеҙҙең премьера. Уларҙы икән сағыштырып буламы? Юҡ, юҡ, һис кенә лә сағыштырырға ярамай. Беренсенән, уларҙы сағыштырыр өсөн әле беҙҙә бит әле ул фильмдың прокаты үтмәне. Күрмәгәнбеҙ. Халыҡ бөтәһе лә күрмәгән. Икенсенән, бер ваҡытта ла бына Максим Горький, Толстойҙың, Шолоховтың әҫәрҙәрен ниндәй генә режиссерҙар 100 тапҡыр әйләнеп ҡайтһа ла, бер фильм дә бер фильмгә оҡшамаясаҡ. Бер-береһен Сөнки ҡабатламаясаҡ. Ҡабатламаясаҡ та, аның бөтөнләй үҙгәрәсәк. Сөнки бына алымдар, режиссерҙың ҡарашы, сценарий авторының ҡарашы. Беҙ бит был Айгиздең, Баймөхәмәтовтың әҫәрҙәрен баштан уҡ иллюстрацияға ҡорманыҡ. Был бит экранизацияла түгел, был по мотивам, уның мотивы буйынса. Ошоноң әҫәрҙәрен автор сценарий уҡып сыҡҡандан һуң, китаптарынан бына күпме әйберҙәрен барыһын да уҡып сыҡҡандан һуң яңы фекер тыуа. Кешенең фекере тыуа, ул сәбәп итеп ала аны. Төп нөсхәне сәбәп итеп ала. Шунан сығып кешегә кино тыуа. Һәм мин аны ҡабул итеп, бына шуны күрһәтәбеҙ. Бына Һәм бында моғайын да әҫәрҙәрен тип тә өҫтәргә кәрәктер. Сөнки Әҫәрҙәрен, эйе. бер генә повесть буйынса Юҡ, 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 юҡ. түгел һеҙҙең унда. Эйе, өс Урам повесть. балалары һәм Урам тағы ла балалары, Ҡалдырма мине әсәй һәм тағы бер әҫәре. Бына шунан сығып, автор сценарий алар да баштан бик уҡып сыҡты. Шунан беҙ бит уйлайбыҙ, теге фильм булғас, ул бер көнлөк булырға тейеш түгел. Бына ултырҙың да, ҡараның да, баланы йәлләнең дә, аҡырып ултырып иланың да, йоҡлай алмай яттың да, иртәнсәк уянып киттең түгел бит ул. Бында авторлыҡ бына фекер мәңгелек ҡыйбаттарҙы һалырға кәрәк. Бына баланың ошо ябай ғаиләнән шундай фажиғәгә осрап, ошо балалар йортона килеп ингәс, уға ҡаршы булған балаларҙың кешегә булған эске кисереш үҙгәрә. Үҙенең тотошонда, фиғелендә, сөнки был бала анда икенсе төрлө бер нур алып килә. Ҡыланыштары менән, мөнәсәбәте менән. Ул бит күп балаларҙың эске Тойғоһон үҙгәртә. Бында балаларҙың ғына микән? Бында өлкәндәрҙең дә бит. Өлкәндәрҙең дә, бәлки, өлкәндәрҙең дә, бына беҙ фильмдың аҙағында хатта асыҡ ҡалдырҙыҡ. Бына ике бала, алар сығып китәләр, кәмәгә ултырып, шулай шул яҡтылыҡҡа. Беҙ хатта ошо моментты ла асыҡ ҡалдырҙыҡ, сөнки беҙҙең тамашасылар үҙҙәре уйлаһындар. Был балаларҙың киләсәге матур булһынмы? Нисек була? Сөнки шундай-шундай ниҙәр ваҡиғаларҙан һуң улар үҙгәрергә тейеш. Ә хәүефле алым түгелме был, Вилера Әҙһәмовна? Сөнки беҙҙең тамашасы асыҡ финалды бик кенә еткермәй түгелме ул? Бына ана шуның өсөн дә ул атала фильм тип. Беҙ аларға бөтөн нәмәне сәйнәп, йотоп тапшырғас, тамашасы ул үҙгәреп, үҙе лә үҙгәреп сығырға тейеш бит әле ул кинонан. Бына балаларға күрһәткәндә лә, беҙ, мин хатта уйлайым, ана шул балалар ата-әсәләр менән бергә ҡараһындар ине тип. Бына ошо конференция ваҡытында бик матур фекер яңғыраны. Былай тип әйттеләр: хәҙер НТВ, Рәсәй каналы, үҙәк каналарҙа гел бер генә лә изгелеккә саҡырған йүнле тапшырыуҙар юҡ. Атыш та, үлтереш һәм башҡа ҡыйын ваҡиғалар гел асһаң беҙгә ҡыйын булып китә тип. Ә бына ошондай фильмдар, ошо фильмда беҙ бына ысынлап та бына тәрбиәүи, аларҙы шундай нейгә, фәлсәфәүи темаға саҡырырлыҡ итеп, ошондай кинолар күберәк булһын тип әйтәбеҙ тип әйттеләр инде. Һәм әйткәндәй, был фильм республика башлығы грантына төшөрөлгән. Эйе, эйе. Башта беҙ Мәҙәниәт министрлығы тарафынан башта төшөрә башланыҡ та, шунан һуң балалар темаһы ул ғөмүмән ауыр тема бит инде. Сығымдары ла ауыр. Сөнки ул баланы сығарып ҡына һин ошонда бар, һин ошонда баҫ тип кенә булмай бит инде. Күп кенә дублдәр кәрәк, эше күп аның. Шул тиклем аларҙы өйрәтергә кәрәк, сәхнәгә өйрәнергә, бына камераға нисек өйрәнергә, майҙансыҡта нисек йөрөргә. Шуға ул бик, ни, һуҙылып китте. Шунан һуң, шунан туҡтап торғас, беҙ мөрәжәғәт иттек инде бына фильмды тамамларға. Ошо фонд беҙҙең, Башҡортостан хөкүмәтенең, улар бына ярҙам иттеләр инде. Әйткәндәй, төп ролдәрҙә кемдәр? Төп ролдәрҙә гел ике малай, алар икеһе лә Ишембайҙа кадетский корпуста уҡыйҙар ине. Бына унда кадетский корпус бар бит инде. Бына ике малай шунан. Ә берәүһе, теге төп беҙҙең геройыбыҙ инде, теге ауылдан килгән малай, аныһы бына Ғафури районынан Толпар тигән ауылда. Ул, Айгиз, нейҙең, Айнур Аскаровтың Таганок фильмында массовкала ҡатнашҡан булған. Мин Бер аны тиклем таныш, тимәк. Мин аны юҡ, мин аны танымайым, мин аны белмәдем. Шулай Юҡ, малай өсөн фильм донъяға Эйе, таныш, кино эйе, донъяға эйе. таныш. Ул малай әйтә инде, мин уже кинола төштөм тип әйткән була. Шул нейҙәрҙә, интернаттарҙа кастинг ваҡытында ул малай миңә нисектер бына эскерһеҙлеге менән шул тиклем оҡшап ҡалғайны инде. Бына аҙаҡтан беҙгә кино төшөрөргә килгәндә үҙе әйтте инде: апай, мин шул Таганокта ҡатнашҡайным, миңә кинола төшөү бик оҡшай тип әйтте инде. Шунан китте инде. Нисек әле ул геройҙар менән һөйләштегеҙме, ул малайҙар менән? Ул Уларҙан геройҙар нисектер килделәр, ул геройҙар үҫтеләр, хәҙер Үҫтеләрме, уже ысынлап? үҫмер осорона килеп еттеләр. Киноға төшкәндәге теге бәләкәй донъяға шундай асыҡ ҡарап йөрөгән теге бәләкәс кенә малайҙар түгелдәр хәҙер. Хатта берәүһен бына ни, тауышына икенсе малайҙы саҡырттыҡ, сөнки уның шул тиклем теге тауышы ҡапыл Үҙгәргән үҙгәргән. ваҡытта. Ғөмүмән, малайҙарҙың тауыштары ҡыҙҙарҙыҡына ҡарағанда теге үҫештәре алдараҡ бара бит инде. Әй, алдараҡ бара микән? Бына тауыштары үҙгәрә икән, йәһәт кенә. И бына шул егеттең тауышы барманы, шуңа беҙ алыштырҙыҡ инде аны. Ҡасан көтөлә һуң премьера? Бына Бына тамашасыларға ҡасан тәҡдим итергә? Тамашасыларға хәҙер прокатный удостоверение алырға кәрәк. Ул Мәскәүгә ебәрелә. Бына әле экранда күргән ҡайһы бер ҡытыршылыҡтарҙы бөтөрөргә кәрәк. Әҙерәк эштәре бар инде. Шуларҙы эшләп бөткәс, шунан ул Мәскәүҙәге шул удостоверение килгәнсе, ул арыу уҡ ай ярым, ике үтеп китә бит инде. Шундай документ эштәре булғас, шунан һуң йәй көнө була бит инде. Бөтә балалар каникулда була. Йәй көнө прокатҡа сығарыу ул бик тә отошло түгел. Беҙҙең ни өсөн бына прокаттағы ни өсөн белгестәр өсөн. Шуңа улар әйттеләр инде, әйҙәгеҙ бына сентябрҙә уҡыуҙар башланғас, шулай тип. Һәм беҙҙең бына хөкүмәттең грантының положениеһы буйынса беҙ еще күрһәтергә тейешбеҙ ни, социаль приюттарҙа, нейҙәрҙә, балалар йорттарында, шулар психологтар менән бергә, уларҙың педагогтары менән бер нисә шулай беҙҙең асыҡ күрһәтеү булырға тейеш. Беҙ шуны үтергә тейешбеҙ. Ә конкурстарҙа фестивалдәргә ебәрәһегеҙме? Фестивалдәргә ана шул прокатный удостоверение алмайынса бер ҡайҙа ла ебәрә алмайбыҙ. Но фестивалдәр ваҡыты йәйгеһен булмай, ана шул көҙгөлөккә. Хәҙер беләһегеҙме, бына элек-электән, бына нисәнсе йылдарҙан алып, Мин һеҙгә әйтәм, бына элек бик һәйбәт балаларҙың тормош тураһында кино төшөргән Элим Климов, шунан һуң Ролан Быковтар төшөргән кинолар һымаҡ төшөргән, ана шундай ошолай балалар тормошона бағышланған. Анан кем төшөрҙө бит инде, бына беҙҙең режиссер Николай Губенко төшөрҙө. Шуларҙан һуң Игорь Таланкин тигәндең бына балалар тураһында фильмдары бар бит. Мин ғөмүмән әйтәм, балалар йортона бағышланған бөйөк режиссерҙарҙың. Шунан һуң бына ары уҡ ваҡыт балалар тураһында кинолар булмай торҙо. Бына хәҙер шуны яңынан ҡайтарырға кәрәк. Бына киренән балалар тураһында күберәк кинолар, бына беҙ әйтәбеҙ, балаларҙы тәрбиәләргә кәрәк. Шул ғаилә киноһы тип тә әйтергә мөмкин, шулай. Ғаилә киноһын эшләргә кәрәк, эйе. Для семейного просмотра тип әйтәбеҙ бит инде. Ана шундай кинолар күберәк кәрәк. Патриотик тойғоло, кешелеклек. Бына бер һүҙ менән әйткәндә, нәмә тураһында һеҙҙең киноғыҙ тиһә, мин әйтер инем. Бына ошо киноны ҡарағандан һуң күберәк ошо балалар йорто кәмеһен. Балалар ғаиләләр тәрбиәләнергә тейеш. Һәм күп балалар ғаиләләр тәрбиәләнергә тейеш түгел. Ошо күп балалы ғаиләлә аларҙың һәр береһенә ише йөрәк йылыһында һалырға кәрәк. Күп балалы, ҙур йөрәкле балалар үҫһен. Бына шуның тураһында ошо фильм. Көтөп ҡалабыҙ премьераны. Ҙур рәхмәт һеҙгә һәм әлбиттә уңыштар теләйбеҙ. Премьерағыҙ уңышлы үтһен тигән теләктә. Рәхмәт, амин, шулай булһын. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Әмир Абдразаҡов исемендәге Башҡортостан киностудияһының баш режиссеры Вилүрә Иҫәндәүләтова булды. Көтөләсәк премьера тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.